na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Na tungah nang na gualzo ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kiphatsak, na pan na suakta ding hiam? Na pan suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om. Siangtho ngah ding, kal a nih tui zuan ni. Kal a nih tui zuan ni. Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung, si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Puk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Si sung vanglian na om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siangta. Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Kumpi Jesu na nasem ding hiam? Kumpi Jesu na nasem ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Puk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Puk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siangta. Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kumpi Jesu na nasem ding hiam? Na kumpi Jesu na nasem ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Amen. Tuna a banah gamlapi mual tungah singnamteh tulgem gam. Gamlapi mual tungah singnamteh tulgem gam. Gentheih maizumna lim ahi. Tua khuampi ka it hi. Suapi mual tungah singlamteh tulkhen gam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua khuampi ka it hi. Tua khuampi ka it hi. Leitung buppi tan ding a ithuai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. A minpha, Son a minpha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lemlem ni. Khang lukhu ka khenna ni mateng, in tua singlamteh a thusim lo hangin ken ka phawk tawntungna a thu hi. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi. Kalvari mualah tua pua ding hi. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Son a minpha, Son a minpha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lemlem ni. Khang lukhu ka khenna ni mateng, ka mawhna hong maisak, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin sisan luangin Jesu si hi. Pasian Tapa sisan, Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna, tua singlamteh ka felfel nuam hi. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Son a minpha, Son a minpha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lemlem ni. Khang lukhu ka khenna ni mateng, tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Taina zumna ka thuakpih hangin, tua hileh khatvei ciang hong sam ding a itna, hong sam ding a itna, amah tawh minthang khawm dingin, amah tawh minthang khawm dingin. Tua singlamteh ken hilh ngei kei ning. Son a minpha, Son a minpha ka tut zawh mateng, tua singlamteh singlamteh khat vei lai. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Sawn a min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Amen. Tua singlamteh kha lo na lenlen ding hi hang. Kham lukhu ni khat ni ciangin a ngah pelmawh ding hi hang. Biak Pasian in mimal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Tuna i theme song manpha sa patsan ni maw. Manpha Sabbath sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Itna aw tawh Jesu hong sang, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding, sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Punamna nei ni. A siangtho a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, Pa aw, nong itna nong hehpihnate hangin kal khat tawntung ka sepna ka bawlnate uh hong gualzawhpih in, tuni-in a Sabbath ni siangthote cidam takin a Topa hong mukiksak na hih manin a tua lungdamna thu hong ko ung. Tuni-in a Topa a thakin a Topa kong paipih uh mawhna khelhna le ka lungsim uh a siangtho lote Topa nangman a thakin ka lungsimte uh Topa aw hong puahphatsak ta in ci-in na hehpihna kong ngen hi. Tun a Topa hun kipanin ka hih manun a Topa ka hun sungte vuah haksatna nawngkaina om lo a ka hihna bangkim uh na minthanna nong suahsakna nei in, ka hun le ka vaite uh le ka nuntaknate uh na khut sungah Jesu min tawh apin thu kong ngen hi, ka biak ka Pasian aw. Amen. Vekpi in Happy Sabbath ci-in nosen masa ing. Kal khat sung tawntung i sepbawlna pan hong gualzawhpih in ama ni siangtho ning zangsak kik i biak Pasian min phat masa hang. Kipat ma-in ah Lai Siangtho simna nei ning. Efesa a lian 5, a neu 25 pan 27. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh it un. Pawlpi pen paubanna a om het lo a siangtho mahmah in Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui ah a kisawp siang khit ciangin Pasian kiangah a ap theih nadingin pawlpi a dingin Khrist a kipia ahi hi. Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Mission News hong gensak dingin ah Tang Singa HL a sam hi ni. Kale, hih ci banga hun manpha hong pia, cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Genkhelhna amna le Jesu min tawh mawhmaina hong ngen masa ing. Khamtheih zuakna pan a gen pa Marek. Matthew le Martin te sangah Marek lawm hoih pente ahi uh hi. Sangah kitot kilaina a om simin Matthew, Martin le Marek amau teng thum kihel den uh hi. Tu-in Matthew si khin ta a, Martin pen thongah kum 7 thongkia hi. Nidangin guihtheih khamtheih a zuak ngei Marek in Poland gama Seventh Day Adventist pawlpi i khangno lam makaipi sem hi. Marek pen khanglam Poland gama tapidaw innkuan khat sung pan khangkhia hi. Kum 18 a phak ciangin a lawm ngaihnun taisan ahih manin nasa lua a sinuam liangin innah kal nih a om khit ciangin lupna tungah kualin kap hi. A tawpkhakna ah thunget ding khensat ta a, Topa Pasian aw, a lawm ngaihnu hong ciah kik leh deih lua ing, ci-in aman thu ngen hi. Bangmah kilamdanna om tuan lo hi. Tua khit ciangin Topa Pasian aw, ka lungsim na lua ahih man khanglo nuam nawn keng, ci-in thu ngen kik leuleu hi. Ahi zongin bangmah kilamdanna om tuan nai lo hi. Marek zong thunget khawlin Pasian thu a um nawn lo khat hong suakta mawk hi. Guihtheih khamtheihte hong zang ta hi. Tua banah a lawmpa Martin in guihtheih khamtheihte zuak ding khensatin a zuakpih dingin Marek zol hi. Marek in guihtheih khamtheih zatna le zuakna ah hong lawhcing pha mahmah hi. Hih nasep nasia mahmah hi lo maw? Sum tampi nei ta ka hih teh, zu le sa tawh lamkhopna pawi bawl thei ta ing, ci-in aman ngaihsun hi. Kum nih hong val ta hi. Ahi zongin a nopci kum thak zu le sa tawh lamkhopna pawi ah kuamah hong pai lo uh hi. Tua hun pen a thupi hun awng sung ahi hi. 2000 kumin kum 21 a pha Marek in a pi kiangah hawh ding khensat hi. Tua nitakin a pi inn a om Topa Jesu lim pen lim et pha mahmah hi. Ken Pasian thu ka up kei hangin Topa Jesu pen a om taktak mah hi. Tu-in zong Topa Jesu suahzawh kum 2000 a cinna suahni pawi kibawl ngeingai hi, ci-in Marek in ngaihsun hi. Pasal no ahih lai-in Lai Siangtho a sim ngei lam aman phawk kik hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen mite hoihtakin a hopih, mi hoih khat bangin a hopih, mi hoih khat bangin a kisuai lim aman phawk kik hi. Topa Jesu pen hoih mah hi, kei e leh ka hoih hiam, ci-in aman ngaihsun hi. Tua hun tomno sungin, hi mah hi, nang pen keimah bangin hoih hi teh, ci-in a gen aw khat aman za hi. Tuni dongin tua thugenpa kua hiam cih Marek in thei lo hi. Ahi zongin tua thugenpa aw hangin Topa Pasian om hi cih limtakin hong ngaihsun ta hi. Ni tampi mah hong khento khit ciangin ama mailam thugenpih ding kamciam a pia numei khat kiangah va hawh hi. Tua nu in ama khut sunga lai sahneute tokzau in tuate lakah khat la a, leitung bei ding hi ta hi. Mite in thu a ngetnget ding uh hi ta hi. Mite a kipuahpha ding uh kisam ta, ci-in aman gen hi. Marek in lamdang sa lua a, bang hun ciangin leitung bei ding cih dong pha hi. Kum khat linlian sungin piang ding hi, ci-in aman a gen ciangin Marek in zong um pah hi. Tua hun a kipan Marek in leitung bangci bei ding cih a theihnop manin Lai Siangtho sim ta hi. Mangmuhna bu sungah a dawnna om thei kha ding cih upmawh in tua bu thum vei sitset a sim hangin tel thei lo hi. Lungdamna thubute a sim a leh mite lungdam takin a nuntak theihna ding uh vantung gam Topa Jesu in a neih lam a theih ciangin lamdang sa mahmah hi. Zu le sa tawh lamkhopna pawite sungah amah kidiah kawmin tua vantung gamah kua teng lut thei ding cih kan hi. Nitak khat zu le sa tawh lamkhopna pawi a man ciangin mawtaw sungah a lawmte tawh an nekhawm uh hi. Mawtaw tawlet vang panin Signs of the Time cih min nei laibu zuakna sai khat aman galmuh hi. Tua sai min pen amah lunglut mahmah hi. Lungdamna thubute sungah Topa Jesu gen hun le limte aman phawk kik a, a bei ding leitungah a kiginkholh theih nadingin tua laibu zuakna sai in amah huh thei kha dingin aman lamen hi. A zing ciangin tua Adventist pawlpi mite laibu zuakna sai-ah va pai-in Topa Jesu thu a kigelhna laibu a om hiam ci-in aman dong hi. Saizuak nun, om kei ve aw, mailam thu na lunglut leh kidona lianpi laibu om hi ven, ci-in gen hi. Marek in zong Ellen G. White gelh tua laibu sah lei hi. Marek in Jerusalem khuapi a kisiatna pan Topa Jesu nihveina hong pai kik dong Tapidaw pawlpi thupiangte a sim kawmkawmin lamdang sa lua hi. Lai Siangtho le online panin ama simsa thute nihvei sittel a, a vekpi-in kituak hi. Zan khat lupna tungah kidona lianpi laibu a sim kawmin, hih laibu ka sim ciangin khuavak ngah hi lo ka hia, ci-in amah le amah kidong hi. Tua hun sung mahin ama lutunga om khuaphelep nei bem pen setkan 3 sung hong pheleplep a, khuaiham bangin ging hi. Hih pen a piang ngei lo khat ahih manin Marek zong patau mahmah hi. Ama muh theih pen ama lutang le a tunga khuaphelep mei bem ahi hi. Tua hun sung lian mahin khuaphelep mei bem pen pheleplep nawn loin hong tang beba hi. Ama adingin Pasian dawnna kitel mahmah ta hi. Himah hi, ka lutunga khuaphelep nei bem bangin ken zong khuavak nei ing, ci-in aman ngaihsun hi. Ama nuntakna bup sungah Topa Pasian ompihna le ama itna a theih masakna ahi hi. Amah khukdinin, Topa Pasian aw, nang hih bang dan na hih leh nangma adingin ka nuntakna hong zang in, ci-in thu ngen hi. 2017 kuma note Sabbath 13na sumpi tawh Poland gama Hope Channel hun gel nadingin TV studio inndei lamna ah hong huh na hih manun lungdam hi. Marek pen Poland gama Seventh Day Adventist pawlpi ah sawtpi tak khangno makai ahih banah gam khempeuh i Hope Channel khutnuai a a kiphuankhia Hope Channel Poland a dingin manmanin Pasian thu a gen pastor khat ahi hi. I simkhiat kammal Topan thupha piaksak ta hen. Kician taka gamdang tangthu gen nang neihsak Tang Singa tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Pasian min phat nang neihsak ding Tang Kim Pu le a lawmte a sam in ah tua kala sumpi hong donsak dingin ah Lia Lunpi le Lili. Tua khit ciang ap nang neihsak dingin ah Nu Vung. Hih teng Jesu min tawh a ciang ni. Sabbath. Kai le guai, tunin Sabbath ni dawnsak thei zel Topa tungah lungdam hang ei. Tunin a kong lasak ding uh pen bang hiam cih leh, den ciang sa ziau nung maw. Tua hi leh lawp nam zaw ding e, hong gen khol leu thei kha leu cin. Mai khat nong paisak theu dia hi. Keyboard pai nai lo dan hi baw. Topa hong piak thupha nang a ding kicing hi. Topa in a damtui mi khempeuh a ding hong luang. Tawntung nuntakna zong ei hong pia hi. Leitung thupha hong pia Topa kiphawk man lo. Nuntak zia ding zong hi aw, ham bang kivai lua e. Thamnuai lau kha a ding kidawn kikan nawn lo. I le ngai tampi mual hong khupsan ta. Mi vawng, mi kangsak le khang kikhel lo in, Topa kamzai nang mah pangkhawm ni. Gupkhiatna thu dot lo, laizomte bang pikhia ni. Tui bang gawm, kut kilen mah pangkhawm ni. Nuntak zia ding zong hi aw, ham bang kivai lua e. I le ngai tampin mual hong khupsan ta. Minam pawlpi sak le khang kikhel lo hi. Topa kamzai nang mah pang Topa thupha piaksak ta hen. Itna le hehpihna tawh kidim a siangtho vanglian Topa Pasian, kal khat tawntung lungcin hong kem a, tuni na Sabbath ni siangthote hun pha nong ngahsak a, Topa, zingsang Sabbath school hunah Topa, komau piak zahzah Topa, ka piak zahzah uh sumpi tak ka kikhaikhawm hi Topa, ka piakna hangin Topa, a tangzai sumpi le Topa, a kicing sumpi le mailam a zo ko hi sangpi zote hisakin Topa, zatna kicingsak ka vai zosiah Jesu min suang kong hi Topa Pasian aw. Amen. Aw hoih le lamal hoih tak tawh Pasian in phatna hong neihsak hi ta leh sumpi donna le ngapsakte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Sabbath School kikhenna hun hisak ni in ah, a golte hi leh Sia Mangpui in hong makaih ding a, a neu naupangte Sia Siamah teng mah in hong makaih ding hi. Lungdam. Happy Sabbath. Hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Nungkal kal nih sung bang ci mai ni maw? Ina, Mangte na hectic a cih dan a lungam kei ina, i pawlpi vai tawh, tuate, evangelistic meeting tawh mate, ko innkuan vai teng tawh kibuai kei ina, bangbang ahi zongin ah Topan hong zawhpih ina, a hoih penpen ina Topan hong gelpih ina zong ka ngaihsun a. Nung ina, KL ah mate, Wisma MCA ah tua takah kikim ngeingai ina hun nuam tak kizang khawm mate, lungdam peuhmah ina i pawlpi mi zong a tamzaw tham bang hong kipai tek mate, off ngahte bang pen hua tengah kimu khawm ngeingai ina lungdam mahmah maw. En, tua khit ciang ina, ei pawlpi pan ina mi sagih bang, sagih bang tui kiphum ina thum bang a ready nai lo hi lai ahi ve maw. Ina maite tua, Hope for KL pen tutung pen toh khat hi ina, tua khitte tukum bei piante mate tua takah, tui um ding ahi zongin a kisam bangin a kigel lai ding hi ci tua hunah, a dangte zong i ready dingin a lam en hang. Ina a suk a tawi zongin a vai khempeuh ah zong, kitawl tek mai, kitawl tek mai ina MCA hua takah tawldam taka thu ngai hi ciat ina i pa in cih dan a kei zong tawldam lua kisa. Sermon pen ka ngaih a le, sermon pen leithak le vanthak thu ina, no, ka theih khit hi ve aw, koi tawm hong lusuk pak dih ni ngei ka ci a le, ka lusuk a le cameraman ten hong man lai zang mate. Ka mu a le, nuai, sawt lusu het lo mah hi veng. Ci pong maw, kei mah ka lungsim ah. Tuate pawl pen paparazzi kici a ve maw. Mi minthangte bang pen bang cameraman te in ah bang ciam cih leh a kigin loh laitak uh bang khat in ah a hoih lo tampi bang pen amau sum tampi tawh kitansak peuh cih zan om zanzan. Tua bel a sia ka cihna hi tuan lo e maw. Ina cameraman te pen active mahmah ka cihna hi. Ina hong telsiam kik a hiam, khatvei ka zon kik a leh mang kik ta leuleu na. Hai, kai leh lungdam hang e. Bangbang hi leh i biakinn ah ahi zongin a koi ah mate biakpiakna ah i lusuk khak leh pen, aw, a pa inn hi na khamuang mahmah ahi ve maw, cihna mate positive view ah i lak ding tua thupi sa ing. Kai leh lungdam hang ei leh tuni in ah pasal le zite singlamteh ah kikhawl mate. Pasal le zite singlamteh ah kikhawl. Guai, hih thu ka ngaihsut ciangin ah bang om hiam cih leh ka lungsim ah hong suak khat om in ah, tua in ah bang hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho cihte ahi zongin ah tua pasal le zi tungtawn ah mate, tuate in ah bang a gen nop pen hiam cih maw, tua pen a thak in ah kikum ding hi hang. Thungetna tomno khat nei masa ni aw leh. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Hun zingsang hun nuam tak mai Topa na man nong musak a, keimah na ta micing lo pen na sal in ah Topa lesson makaih ding hi. Na Kha Siangtho nong ompih in. Mi kim in ah Topa Pasian aw, phattuamna lianpi ka ngah theihna na Kha Siangtho nong ompihna Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kai leh tua ka gen nopna bang om hiam cih leh, Pa, Ta, Kha Siangtho zong en leng ci mai ni maw. Pa, Ta, Kha Siangtho zong en leng guai. Pa Pasian om in ah, Tapa Pasian om in ah, Kha Siangtho Pasian om in ah. Kha Siangtho Pasian pen ci mai ni maw, amah pen la huih la bang, khasia thei, lungdam thei ahih manin ah pawlkhatte in ah bang hiam cih leh amah pen spirit hi in ah, personal hi lo hi ci. Maw, ahi hangin ah ei Adventist te in ah personal hi ci in ah mate, mi dan mah a nuntakna nei leh tua hi in ah, ahi hangin ah tua tak ah i ngaihsut ding ah bang om hiam, Pa le Tapa. Mate, Pa le Tapa. Guai, Pa le Tapa kua lianzaw a leh? Kua lianzaw a leh Pa le Tapa pen? Pa Pasian le Tapa Pasian ahi maw ka gen nop. Pa Pasian le Tapa Pasian pen kua lianzaw? Kua lianzaw e? Tua in ah khatvei i doctrine hoih tak a i et kik kul ding e maw. Ka gen nop ah bang om hiam cih leh, Pa Pasian le Tapa Pasian pen pum khat hi a, tua pum khat a kihual zia pen mihingte muhna ah a nai penpen le maw, i telsiam penpen ding a Pa le Tapa a a gente ahi ve maw. Tua a i telsiam ding a nai penpen. Hi in ah leitung ngeina bang hi leh pen Pa pen lianzaw a, Tapa pen neuzaw ahi ve. Pa aw, mate, amau pen pum khat, leitung ah zong pen Pa le Tapa mate a kithutuak, a kithutuak lo tampi tak om kawmkal ah i gente a nai penpen Pa le Tapa hi a. Tua in ah bang hiam cih leh, tua a gentehna ah mihing ah ahi a leh Pa pen lianzaw, Tapa pen neuzaw ahi ve maw. Ahi hangin ah Pa Pasian le Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, hih teng thum pen a lianzaw om lo in ah a kikim in ah ei Adventist ten kisang hi. I telsiam na? Hei, tua hi. Tua hi in ah ka gen nop penpen ah, tua tungtawn in ah hih tak ah zong pasal le zite, pasal le zite zong pen kua lianzaw, a lianzaw a i ngaihsut ciang pen pasal a bat hangin ah hih tak ah i mawhpuakna mun tek om sam ahi ve mate. I zite kuang sawp, puan sawp laitak, tua ci sawp o maw, tua ci, na an huan pen na tua ci in maw, na tua ci in maw ci in ah tua ciang antang bangzah khah ding, tua ciang a va sai leng lawmte lungkim het lo ding e maw. Amau lalna tek om in ah amau sep ding tek om mate. En, ka cihnopna a tawpna bang om hiam cih leh pum khat i hihna maw. En, Pa, Tapa, Kha Siangtho i genna zong pen pum khat hi a, hih tak ah pasal le zite i cih zong pen a gen nop bulpi in ah, lesson kikupna ah Sia Lian Pau in bang ci hiam cih leh, hih pasal le zite a cihna, pasal le zite a genna hi masa lo ahi aw ci kei ahi ve maw. Ena, bang hiam cih leh pawlpi le Jesu, mate, amaute kipumkhatna le Jesu hong piakkhiatna, tuate a thukzia i phawk nading hi cih gen nuam masa ngei leh. Kai leh, kam ngah khatvei simkhawm ni aw. Kam ngah khatvei simkhawm ni leh. Pasalte aw, Khrist in pawlpi in a pumpi a piak mah In na zite uh itin, it un. Pawlpi pen paubanna a om het lo, a siangtho mahmah in Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a kisawp siang khit ciangin Pasian kiangah a ap theih nadingin pawlpi adingin Khrist a pia ahi hi. Kai leh, tun hitakah en leng. Pawlpi i cih ciangin ah biakinn hi lo a, mate, a kigawmkhawm nang le kei tua pawlpi pen hi maw? Tua pawlpi hi in ah, pawlpi i cih zong pen i tham pen, pawlpi dangte tawh i kibat lohna tampi om ding e maw? Pawlpi dangte bang pen gentehna in ah kei pastor hi dingin ah ka kim ka pam a teng khawm dingin ah tua khit teh a, pawlpi dingkhia dingin ken pastor sem dingin ah kei ka tektek ka ta in sem dingin ah, mate, tua pawlpi ah pen kei pen founder le, bang e, president a tawntung a om suak ding, tua dan zong om ahi ve maw? Ahi hang ei Seventh Day Adventist ah pen bang hiam cih leh pawlpi i cih in ah thu um mite kipawlkhawm in ah, pastor te ei zongin ah tuate zong a tawntung hi peuhmah lo ding, upate zong cih dan in ah hih pawlpi pen kei a hi i cih hangin ah tua pen kei thu tawh hi lo, mate. Bang hang hiam cih leh Pasian i dit pawlpi hi cih pen i lungsim ah om in ah, tua a lutangpi a kiu ah Jesu om, Jesu i phuhsa hi cih pen maw, tuni-in ah a thakin ah, kiphawk ding hi hang. Pawlkhatte in ah siate khat ahi zongin ah nang om kei lecin i pawlpi bang suak mawk ding cih dan khawng a kigen thei. Ahi hang Pasian phuhsa pawlpi ah bang hiam cih leh siate khat ahi zong upate khat a om loh hangin ah tua tang ding amah zah a a hoih khat pen Pasian in ah guang pelmawh. Bang hang hiam cih leh ama pawlpi hi mawk hi ven mate. Tua manin ah hi takah Khrist le pawlpi, Khrist pen paubanna nei lo hi a, tua in ah pawlpi a it mah bangin ah, pasalte in ah zong i zite it ding a cinopna hi ve maw? Tua pasalte i cih pasal le Khrist pen amau i dinmun hong kibangsak in ah pawlpi le numei ci mai ding maw? Tua hi in ah hi takah pasal le Khrist pen a lutang tuak ahih hangin ah Khrist pen kicing a, pasal bel kicing kim lo ding ahi ve maw? Ahi hangin ah i gentehna, a thuk pen tua a dingin ah a kigen hi ci maw? Gen ni leh. Efesa a lian 5 a neu 21 pan 33 sungah Paul in thu um mite khat le khat a kizopzia ding uh a hilhcianna bawl hi ci. Khristian nupite ngaihsut piakna maw, Khristian nupite hi takah bang om hiam cih leh Khristian nupite, tua khit teh Khristian pasalte maw, tua khit ciangin a nih tuaka kigawmin thuhilhna tawh a thu khup hi. Khristian a cih sese pen thupi hi maw? Bang hang hiam cih leh nupa i cih pen Khristian om ding a, Khristian lo om ding. I paizia pen, i upna, i kalsuan ziate pen i biakna tawh zong kisai ding. Ahi hangin ah hi takah Khristian nupi le Khristian papite i kalsuan zia maw, tua tawh amah in ah na na gen hi. Hih ngaihsut piakna sung pan tu lai Lai Siangtho sang naupang tampi takin eite kizopzia ding Jesu hong hilhna tampi tak kiza thei hi. Efesian a lian 5 a neu 61 pan ah, 21 pan ah 6, 9 sung teng i tel phat ciangin Paul deihna bulpi pen Khristian innkuan kipumkhat theih nading na hi gige hi. Ka le Khristian innkuan, i Khristian innkuan sungah pen bang hiam cih leh ei mimal innkuan zong hi inteh, tuate a zaizaw a en leng pen pawlpi i cih zong innkuan hi, mate. Pawlpi i cih zong innkuan hi a, i mawhpuak zong a tuam tek hi a, tuate zo in ah kithutuak taka i kalsuan ding pen kisam hi maw? Khanglui mihing nundan mawhsak, a mawhsakna tampi tak khit ciangin khangthak nun thak zong aman a pulaksak in a tangzaizaw mihing khempeuh a huamkim kizopna bulphuhsak hi ci. Khanglui mihing a ci ciangin ah i mihing lui, mate, mawhsaknate, tuate le khangthak a ci, ei piangthak nuntakna maw, tuate tawh amah in ah, a tangzaizaw in ah tua bangin ah hong gen hi ci. Tua khit ciangin ah hih takah bang om hiam cih leh, hih thuthakte sung panin thu um mite in Kha Siangtho thahatna thak ngah uh a, Khrist in limhoih hong lahna pan muhna thak neih lawhin, tuate khempeuh in Pasian in ama mite le hih leitung adingin a gelsa na a picin theih nadingin a deihna ahi hi, ci maw, a deihna. Tuate khempeuh in ah i picin theih nadingin ah a deihna ahi hi, ci. Kai le, Sunday ni a pai pah ni aw. Khristian zite ngaihsut piakna. Khristian zite ngaihsut piakna. Mate, dena i gen mah bangin ah, zite bek hi lo in ah, kuate hiam cih leh Khristian zite. Maw, Khristian zite. Ina. Efet 5 a lian 21. Hih takah bang om hiam cih leh a thu i et ciangin ah nupa thu ci-in ah, nupa thu ah zong pen zite aw, mate, tua khit ciangin ah pasalte aw cih tuate hi in ah, hih teng i et ciangin ah khat veivei ciangin ah pasal tungnung mahmah dingin ah thu dong den dingin ah cih khawng zong, a muhna ciangah hong kilawm dektak e maw. Ahi hang hiah a thupatna pen bang hiam cih leh Khrist na zahtakna uh hangin maw, na thu uh na kimang tuak un ci. Khrist na zahtakna hangun na thu na kimang tuak un. Guai, tua in ah bang hiam cih leh i dinmun ah nang lian zo, kei lian zo, nang thu, kei thu cih dan a mate, tua hih masak ding hih tuak lo ve maw, Khristian nuntakna ah. Hi in ah, hih takah Paul in ah Ephesians 5:21 ah maw, thu kikhai lingleng khat tawh kipan in ah ci ve maw. Tua pen bang hiam cih leh, hiah 5 a neu 1 ah, tua tawh zomsuakin a pawlpi mite zong khat le khat ki-ap tuak ding hanthawn hi ci ve maw. Khrist a zahtakna uh hangin a hih ding uh, Khrist tawh a kizopna peuhmah a gen masak pen zong lah hi, thu um mite ading a thupi pen zong ahi hi. Khrist na zahtakna uh hangin, mate, ena, pasalte na, zite, ahi zongin ah zite in pasalte, tua pen, tua takah hong thupi mahmah hi maw. Paul in Khristian zite peuhmah ci, Topa tungah ki-apin maw, Topa thu a man mah bangun pasalte thu mang ding na ci hi. Guai. Tua pen khat veivei te thangah huai mahmah hi maw, pasalte na nupa innkuan khat om in ah, tua pen pa pen in ah family worship ah bang ciam ci, zite aw, na pasal thu na na mang un, cih teng pen, tua teng pen sermon pi a nei den ci ve, a lawmnu in ah. A tua ding bek hi kei ve aw, a nuai lam sim suksuk leng, tua hi leh a kitel pan hi ve aw ci, ci in ah maw. Pasalte thu mang ding, amau pasal ciat uh thu mang ding hi a cihnopna ahi hi. Paul in Topa thu a man uh bang a cih pen, zi khat in ama pasal pen Khrist zah mah bangin thu mang ding a cihnopna maw, ahih kei leh Khrist pen a dik pen le a sang pen a thu a man ding pa hi a cihnopna ahi diam? Dotna lianpi tak om hi ei maw. Na pasalte uh thu na mang un cih pen maw, hih takah. Efesa a lian 6 a neu 7 en leng, sila peuhmah in mi tungah sep bang hi loin Topa tungah sep bang ci a, Kolose a lian 3 a neu 18 ah zong, zite peuhmah in a pasalte uh pen Topa bangin na hih un a cihna a tawpna lam en cian in, zite peuhmah pen maw, hih takah, a translation khia le maw, hih pen bang hiam cih leh, zite peuhmah pen amau pasal khit ciangin Khrist bek mah a pahtawi ding thu umte ahi ding uh hi ci. Ina, hih pen, bang om hiam cih leh, zite peuhmah in, ci maw, zite peuhmah in, amaute in ah a pasalte tungah Khrist pen a pahtawi ding uh hi ci. A pasalte tungah hi ding. Hih takah pen a pasalte masak ding in a ci-in ah, tua a khiatna maw, a Mang lai-a en leng. I gen nop in ah bang hiam cih leh, zite in ah pasalte pen zahtak ding mah hi, mate. Ahi hangin ah Topa thu, Topa deihna tawh kilawm kituak in. Salte khat in ah bang ci hiam cih leh, a pu i thu mang ding. Tua a pu i thu mang ding in ah, tua a ngaihsutna bang hiam cih leh, tua a sepna khempeuh pen Topa nasem bangin ah kinei un ci. Maw, kinei un. Khat veivei ciang ken Adventist ei tate bang pen bang hiam cih leh, i nasepna a tuamtuamte ah, i nasepna pen i sum thalawh nading bek hi lo in ah, Topa nasem bangin ah kingaihsun in ah, thanuam takin ah sem leng tua pen, tua in ah gualzawhna nei. Aw, tua mah bangin ah pasalte tunga nasepna zite in ah Topa tunga nasep bangin ah, silate in zong tua bangin ah Topa tunga nasepna pen nei ding hi hang ci maw. In ah den a ka cih a gentehna pasal le zi, Khazih le pawlpi i cih pasal le zi ahi ve maw, tua gentehna in ah. Ahi hang a zi i lu pen pasal hi a, pawlpi i lu pen Khrist hi, mate. Tua mah bangin ah Khrist le pasal hong kigenteh a, ahi hang Khrist pen blameless ahi ve. Amah pen kicinna a nei, kicing ngiat ahih manin ah tua ah a etteh tak mahmah hi a. Pasal i hih a le pen numeite sangin ah tungnung zaw a in om phial ta zongin ah kicinna pen om kim lo ding ahi ve maw. Tua manin ah Efesa a lian 6 a neu 1 ahi a, naupangte aw, tate aw, Topa thu sungah na nu na pate uh thu na na mang un ci mate. Ahi na, na nu na pate uh thu na na mang un ci ziau lo e, Topa thu sungah a cih ciang Topa deihna bangin ah na nu na pate uh thu na na mang un ci maw. Na nu na pate uh thu na na mang un. Tua in ah bang hiam cih leh nupa i cih pen kicing kim lo e maw, kicing kim lo. Hih takah zong pen pasalte in ah Khrist pen zite in ah masak dingin ah tua khit ciangin ah pasal maw, ahi na, tua ding hi. En, hih ka sim ciangin ah ka lungsim a om mahmah pen bang hiam cih leh ei Friday nitak mate, tua hih takah evangelist meeting i hih laitakin ah sia altar call sam ahi ve, hong sam in ah tua Siamah Cingpite kiangah a nasem mate, Kimi Paihte a cih pen maw, Kimi pen. Amah pen a lawmpa in ah kisam nai kei, tui kiphum ding ahi zongin ah kisam nai kei, tuate kul kei a ci giap ahi ve. Ahi hang a hih takah bang ci hiam cih leh a sapna ngaihsut ciang Kha Siangtho in hopih ahih teh ah bangbang a piang ta zong ci-in ah hong ki-ap ek e. Maw, hong ki-ap ek in ah, tete thungetna khawng neihpih in ah, aman tua hong gen pen a tua mahmah ahi ve, ko zong lam en ngam lo ci mai ni maw. Ahi hang in ah altar call taktakte Kha Siangtho in na sem in ah hong ki-ap ek. Tua khit ciangin ah bang piang diam ci, i lungsim ah zong thu ngen, zan a zong thu ngetpih maw, thu ngetpih in ah, hihte pawl pen i cih mah bangin ah tua bang e, hih i doctrine sungah zong maw, baptism a om ahi hi maw, Naurangi a cih numei khat in ah tua a pasal phal lohpi pen tui va kiphum ahi ve. Na kiphum a leh en o, hih temtawngpi, hih temtawngpi en in ci ahi ve maw. Tua khit teh temtawng amau tua hun tempi a golpi nei. Tuate amah zong kiphum veve in a ciah teh a bang ci hiam cih leh, a tua tempi pen la in ah a pasal kiangah, kei tuni tui kiphum ing ei a cih teh a, nang kiphum takpi maw ci, he ci na heu leh tem ci. A pasal in ah tua a khut ngak ding tha nei nawn mahmah lo e maw. Tua hangsanna pen koi teng pan hong pai hiam ci-in ah, amau a pasal zong Bible study nei in ah ci e ve maw. Tua tangthu pen phawk in ah thungetna nei. Guai, a lamdang. A zingte hong gen kik pen bang hiam cih leh, ken ka tunte ka pasal ka hilh ci. Ka pasal ka hilh a leh, ka pasal a heh ding ka sak a leh, aw, Pasian deihna ahi ve hong ci ci maw, ka hi ve, halleluiah. Pasian deihna hong, tate kei zong ka lungdam lua in ah, ka khitui khawng luang in ah, ka pasal lutungah khut ka nga in ah, khitui luang in ah thu ka ngetsak ci. In ah maikal lam khawngte zong in ah Sabbath tawp ni mate, tua ni pen amah a zingte Sunday ni off ahih manin ah Sabbath tawp ni bang pen Bible study hoih takin ah zom thei leng ut ung ci-in ah lunggulhna hong nei ahi ve maw. In ah ka gen nopna, hih taka Topa sungah i cih pen tua hi maw. Telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khrist tawh hoih taka i kizop khit ciangin ah i leitung pasalte pen zahtak ding hi hang. Zei Pasian deihna tawh kituak in ah maw. Colossian le Ephesian a nih tuak un, Khrist bek mah pawlpi lutang hi a, pawlpi zong ama pumpi, Khrist in pawlpi lutang hi a, a pumpi a honkhiapa amah ahi hi ci. Tua mah bangin pasal in zong zi lutang hi a, pawlpi in Khrist tunga a cihtak mah bangin zi in zong etteh in pasal tungah citak ding hi. Kideidanna om loin ki-itna tawh kidon ding uh hi. Hih thute paulam in innkuan sungah kisimmawhna omsak lo ding hi. Dena a masa penpen a kimah tuak ding mate. A cih mah bangin ah hih takah a lu ahihnate om in ah, ahi hangin ah tua in ah le khat kinengniamna hi lo in ah, Khrist in ah pawlpi it in ah, pawlpi i lu pen Khrist. Tua ciang hi ziau le bel Khrist pen a lal mahmah ding hi in ah, iang dente a banah Khrist i sepna pen kimu kik ding hi ai maw. Khrist i sepna a lu ahi mah bangin ah aman a mawhpuakna bang sem hiam ci maw. Hih dotna khat om ei. A tunga i sim khit ciangin ngaihsut piaknate zuih ding bangzah thupi sa na hi hiam ci. Ellen G. White in ah Adventist Home laimai 117na bang ci hiam cih leh maw, pasal pen khutgam gilo, gamlumin ciak nianua, amah kiuangsak maw, awsang pahpah le thuak hak maw, thuak hak mahmah hi zen leh tuapa in pasal pen zi lutang hi a, a thu a man ding ahi hi cih kammal pen maw, kammal peuhmah pau kha kei ta hen. Amah in Topa hi lo, dinmun man taktakin a ding pasal hoih taktak hi lo hi. Giap mai a mate. Tua telsiam peuhmah hi mate. Gentehna in ah ka zi in ah kei pen hong zahtak ding in ah, thu hong dong ding in ah, tua bang ahi a leh kei mawhpuak pen lian mahmah hi ve. Ai na, kei mawhpuak in ah bang hiam ka zi a ding in ah bang sep kik thei ding ka hiam, bangci dan in ah mate, lu khat le zahtak ding in ah bangci dan in ah om ding ka hiam. Pawlkhat in ah zu kham ding ahi zong in ah taka om lo ding ahi hang a, kei pen na lu ka hi ve mate, numeite lu Lai Siangtho in a ci ve ci a phun a, zite tunga khut nga tuate peuhmah pen mate, tuate pen numeite lu hi lo hi ci hi ci maw. Tua et kik ding in ah poimawh mahmah hi maw. Hih takah gen beh nop i nei diam? Guai. Kipu nang behlap nop na nei na. Tua leh pasal zi, hih tengah zi pasal gengen ci leng ngak tangvalte a ding na bang hi diam? Zi pasal i neih zenzen loh hang bel nupa pianziate zong tel mahmah hang mate, i nu i pa tungtawn in ah. Ahi a Paul in bel bang ci hiam cih leh, hih i zi, i test ma in pen nungak tangvalte pen a geh bangin om ta hen ci ve maw. A tua lam buai lo ding ci nop nai ve maw. Siangtho taka Khrist tawh direct a i kizop ding tua thupi hi maw. Khai le Monday ah pawlpi Khrist a ding mo ken, hih thupi mahmah hi. Guai, hih thu ka sin ciangin ah tua ko vai teng tawh zong pen ci mai ni, ka tuah thu teng tawh zong hong kituak toto ve maw. En April 16 ni a kileina nei masa in ah mate, zuthawl piakna dan khawng kinei in ah, hih gam mite ahi hanga hih Sabbath lamte bang pen amau i ngeina tawh kibatna tampi tak om e maw. Tua tak va hi in ah, tua teng vai teng a siante ah a ni khawng ahi zong in ah tua dan a a kibawl toto hi in ah. Hih in ah bang hiam cih leh ei hih i culture bek tham lo in ah, hih in ah amau hun lai-a maw, Judahte le a kim a pamte i culture kilawm mahmah hi a, tua pen Paul in ah Khrist le pawlpi maw, tua a kician, a kizopna a kician nading in ah hong genteh maw, tua teng tawh hong gensuk hi cih maw, tuni in ah a thakin a phawk ni. Kai le, khenkhatna maw, Efesian a lian 5 a neu 25 pan 27 le 29 pen, Ezekiel 16:1 pan 14 sung naupang kipai tangthu tawh enkak in, Paul in ama ciaptehna sungah bang tangthu tawh lengsak hiam ci ve maw. Hih takah Paul in Efesa sungah bang kitenna pen pawlpi le Khrist kizopna tawh na genteh a, tanglai mo kiten ngeinate mah tawh genteh hi. Pawlpi in monu ahi mah bangin Khrist in zong mopa ahi hi. Monu, mopa, monu pen maw, monu i cih ciangin ah hih takah a step a step a om maw, genkhawm ni leh. A khatna bang hiam cih leh, pawlpi pen mo bangin it in, it ci ve maw. Hih thu in Jesu lungtang sung pan hong luangkhia ahih lam mangngilh loh ding hi hang. Amah hong it hi, aman hong it hi, hong it masa. Tua in ah bang hiam cih leh, mopa in ah monu, Hih bel a pisa hi lo, hi khol lo ding ahi maw. Bang hiam cih leh, aman a it manin ah step masa penpen ah aman it. Tua mah bangin ah pawlpi pen Jesu in ah it hi cih a lahna ahi ve maw. Zuthawl i piakna dingin ah lem pen ei, hoih pen ei cih sangin ah i it penpen i piak mah bangin ah Jesu in ah ama itna hong teelna hi maw. Tua khit ciangin ah a nihna bang hiam cih leh ama pumpi mo manin hong kipia ve maw. Mo pen i kilei tek ahi ve. Aina, ena, ei ngeina zong mo a kilei tek. Tuhun ciangin ah pawlkhat in ah hih kileina pen tanglai ngeina ahi teh ci-in ah a free a i kipiak zong om aina. Bangbang hi leh i ngeina pen kileina hi in ah. Goi a lamdang mahmah khat, kalate a kilei uh na. Na za ngei uh na. Kalate a kilei uh na. Kilei mate, aina. Kuan le numei in, tua bel lehtat bilbel ahi maw. Ei Khristian, ei hi taka a gen nop leh bang khat tawh kibang lo in ah. Guai hih kileina pen bang hiam cih leh, numeite in ah a mak ding, a nu le a pate in ah a pasal, a zi i pasal, a tanu i pasal ding pen lei ta zen uh hi maw. Tua pen dowry kici in ah tampipi e. Ka tapa na tenpih ding vua leh, sum teng bangzah hong pia ding, ahi zongin ah, mawtaw bangzah, ahi zongin ah, ci dan mihaute zong kihi ahi ve maw. Ena tua culture pen India om hi. Seventh Day Adventist ah zong pen i gen, a kigen loh hanga na le muh khat tawh om veve. Ko sangkah lai khawng vua zong maw, gentehna in ah, koi, na tanu le ka tapa kitengsak ni in ah, na tanu in bangteng hong keng ding cih hi mawk ahi ve. Tua zong indirect a dowry nam khat hi mate. Tua in ah van gikpi khat om in ah. Ahi hang hi taka i gen in ah bang hiam cih leh mopa in ah monu lei, maw, monu lei. Nidang lai ci mah, tuhun ciang zong pen en mo leina kinei ve maw. Mo leina kinei in ah. Hi taka Khrist le pawlpi ahi a leh bang ci hiam cih leh maw, tanglai mopawi bawl ciangin mopa in a monu pen mo man tawh lei a, tua ciangin sum tampi peuh, van manpha peuh, amau khua le tui nuntak zia le ngeina tawh kizui-in kipia uh hi. Khrist in zong ama pumpi pawlpi a piak nungsang mo man khempeuh a picing takin a pia khin zo ahi hi. Hong sunglutna le singlamteh tungah ama pumpi mahmah mo manin hong piakhia hi. Khat a tom khat ah, nang bangzah man na hiam ci-a a kidot ciangah, kei Jesu zah man ing kici ve maw. Ena, kilawm mahmah e maw, bang hang hiam cih leh Jesu in ah a sisan tawh a nuntakna tawh hong pia. Hih mo man pen Jesu in ah ama nuntakna ngiat tawh hong leina hi maw. Tua khit ciangin ah a thumna, hong lei khin a maw, hong lei khit ciangin ah bang hong bang cih ding hiam cih leh ama mo tui a sawp ci ve maw. Tanglai pek panin ah mopawi ciangin mo kipuahna pen pisa mahmah hi. Tuhun mah bangin monu le ama tanau teng in mopawi adingin kipuah pha mahmah uh hi, ci ve maw. Guai, a mi mawkmawk khat zong pen, a pasal neih ni, a zi neih ni te deih taka hong zem uh te, mel hoih mahmah e maw. Sia Khai Suan in bang ci hiam cih leh, ka sanggamnu khat pen a neu lai-a ka kiuhkiuh khat pen ci se ve maw. Pasal hong nei in ah, a tua ni pen hoih sa lua in ah ka en en kha ci se ve. En, tua ni pen a monu mopa bek tham lo in ah, mate, amaute in ah bang ci hiam cih leh, tua a unau teng zong maw, a unau teng zong kizem kipuah in ah om uh hi, ci ve. Paul in zong vantung mopa in ama monupi dingin a kiging pha mahmah ci hi. Amah in tui tawh hong sawp in hong siansuah hi, ci ve maw. Hong sawp in hong siansuah hi. Tua in ah bang hiam cih leh, a thupai dan in ah ngaihsun leng, lei khin a, mate, tua lei khin a kizopna nei khin ahih manin ah, tua adingin ah, bang ci hiam cih leh, tui in ah sawpsianna hi a. Tua lim in ah ei Khristiante bang hi leh Jesu tawh i kizop khit ciangin ah tuiphumna, mate, tuiphumna hong kawk hi, ci maw. Tua ciangin ah kamciam zong hong pia, ci ve maw. Hih siansuahna pen thu tawh hi a, mopa in monu tungah a kamciam piakna, zuthawl piakna hih tuak hi, ci. Thu umte a kikhel tungun Pasian kamciam a san theihna uh ahi hi. Zuthawl piakna zong pen tanglai mite kithukimna khat hi a, tua sungah kikupkhop ding tampi tak mah omsak hi. Mopa lam pan moman a piak ding zah le monu innkuan lam pan a nget bangbang a piak ding tawh hi nia nua hi ci ve maw. Ena bang hiam cih leh tui kisawp khin, ready khin, tua tak pan ina bangteng kisam a hiam, mopa lam pan bangteng kisam, monu lam pan. Kei, kiteng ina, mopa ina monu a lak ciang ina van a ken om ahi ve maw. Ei Kawlgam lam bang hi leh pen, aina, Kawlzang bang hi leh bizu tawh bangteng tawh mate. Nidang a pen i ken dan a tuamtuam ahi maw, mihaute na tampi keng. Aina, tua lo, ci dan a, tuate hi na maw. Hi takah bang om hiam cih leh, himah leh eite nang le kei ina tua Khrist i muh nading ina mate, pasal ina, tua a pasal kianga a lut ding ciang ina numei ina van ken hon khat tawh a lut a, a iana nang le kei ina Khrist i muhna a maw, tua i ken theih pen a dang om peuhmah lo ina i lungtang hi ci ve maw. I lungtang. Telsiam na, tua i lungtang itna taktak tawh Khrist i belh ding. Tua khit ciang ina kamsang nu na bang ci hiam cih leh, a tua Khrist tawh a tawntunga i om theih nading ina a dang ken theih hi lo, i lungtang pana hong phulkhia. A quality pen bang hiam cih leh character bek. Aina, character bek. Sum le paite kila thei lo a, a iang ina character, na nunzia, tua tawh eite ina hiah Khrist mopawi a i lut ding ina, tua i ken theih ding hi ci maw. Kai le, tua khit ciang ina monu kizemsak zeza ci zaw zen maw, hi takah monu kizemsak zeza. Monu pen mopa tungah a kipiak laitakin nak hoih lua mahmah kisa, mawhban tuak loh liang zawzen hi ci. Khrist in a monu tuisawp bek loin nakpi takin zem zeza hi ci ve maw. Mopawi ding hi ta. Mopawi ciang ina nunga Pasian hun a tawh elethat zong nih le thum hong pha ina ciam nih ci taka ka gen pen bang hiam cih leh, mo i lethat ding ni cianga monu le mopa ahi zong ina maw, a mo liah teng taka zem ina, siate va pai leng maw, kuaman hong zem nuam het lo hi ei. Hong zem nuam het lo. Lilim langa va kian ina, a hianga hihte i ngaihsut ciang ina siate pen amah a kizem khinsa ci mai ni maw. Ina, i gen nopna Khrist ina tua amau teng pen zem hi ci ve maw. Bang hang hiam cih leh hih pen gupkhiatna thu tawh ngaihsun leh sanctification maw. Siangthosakna. Tua mopawi a a hoih penpen a a kilang ding ina maw, tua a ding ina amah pen kizem hi ci. Hih thu teng pan ina Khrist in eite hong veina koi bangin na thei hiam? Bang hangin i lung hong nuamsak mahmah thei na ci hiam? Guai, hih takah i et ciang ina ei Khrist mo ahi dingte ina i piak kik theih pen i lungtang bek hi ei maw. Aina, Khrist ina hong lei ina, hong puah ina, hong zem ina, ama nasep teng hi ina, ei i bang khat i ken kik theih pen i lungtang, i character bek hi. Tua manin tua tengah en leng pen Khrist i sepna bekbek mate. Tua manin Khrist i hong it zia, hong tatkhiat zia pen bangzah ina lian hiam cih pen kimu hi maw. Guai, hih pen a poimawh penpen hi ina. A dangte zomsuk lai ni. Guai, hih tengah gen beh nop i nei na, behlap nop cih dan. Pa Mung, nang na lungsima bang om mah leh, na kiten hun khawng uh tawh ahi zong ina, Khrist tua kizopnate ahi zong ina, tua tak pan ina nang na lungsima bang suak? Maw, tangvalte ina bang ngaihsun kha i hia le? Dena i siapa i genna, dotna masa ci ni na. Dotna masa na, nung tua tu kal sung zong Sia Thu Mung tawh ko ya. Lesson ni na tua dotna zong dong khilkhil khai na. Zi le pawl, pasal gente na tua le pasal numei, ahih kei leh hih tangvalte a dingin, khangnote a dingin ah, amau lah zi la nei lo, pasal nei lo ci-in ah, tuate dingin bang koi dan in ah, a gen nai ding hiam ci dotna nei in ah, ka dawnna bang om hiam cih leh, a bul ci kei ni in ah, a kitel zaw dingin ah, zi cih tak ciangin ah, zi ahih limlim nak leh numei hi hamtang mate, pasal bel hi hel lo cih pen i tel masak ding. Hi in ah, zi cih pen numei hi in ah, Tua numei i cih pen a thuk zaw in gen leng pawlpi cihna hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungin ah zi a gentehna pen nupa tawh hong genteh a, mi khempeuh i theih, mi khempeuh i telkim pen dingah hong gentehna hi. Nupi papite sangin ah naupangte bang a tel zaw pawlkhat om lai maw? Kingaih zia cih khawng, zi le pasal kizop zia cih khawng. Tua ahih ciangah mi khempeuh i tel dingah Paul in ah tua tawh gentehna hong gen hi in ah. Tua ahih ciangah hih munah pasalte hi ta leh khangno mi khempeuh a kibang, ei pen Jesu a dingah a zi, ei pen pawlpi a siangtho dingah a om mite hi pen tua pen i kiphawk ding ci ni in ah. Tua hih tu kal sung pen a vekpi a kizom to diudiu hi in ah, den ciang kong din din sangin ah gen vet ning in ah. A tu tho in ah ci lehang, hih Jesu le pawlpi ki-itna sungah ki-it ding zia hih lesson hong hilhna hi in ah. Mi khat tawm ngaih mahmah khat ahi kei leh i kingaih mahmah khit, zu thawl i piak khit teh midang tawh hong kingai leh tua pen na kisa mahmah ding hi. Tua mah bangin ah i Topa zong aman ama pumpi nang le kei a dingin ah hong pia khin in ah, zu thawl kipia khin in ah, Topa, ken nang kei a dingin ah ka Pasian ah hong sang ing ci a na piak khit tak teh, tua na kiciamna mangngilh in ah midang tawh ahih kei leh mawh lecin tua pen i Topa na sa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah hih pen i tel ding thupi mahmah cih hong gen nuam hi. Lungdam ei le, behlap na om lai diam? Kei le, i takah mo, mate, zi neipa le a mo, tua a kizop dan a step by step a hong khia hi ve maw? Hi in ah tun hi takah khen nihna ci in ah pawlpi le Khrist a ding ci maw? Pawlpi le Khrist a ding. Paul in tanglai mopawi tawh genteh in Efesa a lian 5, a neu 25 pan 27 sung panin ah Khrist in gukvei tak amah mopa kici hi. Tanglai in monu peuhmah pen beh upa ahih keh a pa tekin piakhia ngiat hi. Moliahte khawng in piakhia mawkmawk ngei lo hi. Paul muhna ah Jesu in pawlpi pen ama tungah mo hi ci ngiat hi, ci ve maw? Hi takah i kipiakkhiatna zong om a. Tua khit ciangin ah hi takah Paul in a kitenna ngeina le thukhun teng pen Khrist le pawlpi kizopna sungah a khangin genteh suksuk a, ci ve maw? Ina tua pen aman ina genteh ina khat bang hiam cih leh zuthawl piakna. Zuthawl piakna. Hi ina bang hiam cih leh amah mah in pawlpi adingin moman a piak manin pawlpi in zuthawl sangsa hong suak hi. Ka le zuthawl i piak nadingin ah den a i cihna mah bangin ah, hih pen ka deih pen ahih manin ah ci a mate, tua zuthawl a kipia hi ve. Nungak tampi om inteh, ahi hangin ah tua mo nei ding pa in ah tua a zi ding khat pen teelkhia in ah tua pen zuthawl pia hi. Hi in ah tua in ah bang hiam cih leh pawlpi pen Pasian in, Jesu in ah mate, tua zuthawl hong piakna, ama itna hong lahna. In ah tua in ah bang om hiam cih leh hih pen justification tawh kibang hi ci ve maw. A mimal a i ngaihsut ciang justification i cih ciangin ah diktansakna. Gentehna in ah, en lawmngaih nei ding in ah tua i lawmngaih pen tenpih ding. I tenpih sawm i teelkhiat hi a, tua i teelkhiatte ah a nunga a tangthu teng mihing bel kicing lo ding e maw. Tua a kicin lohna teng pen, tua teng pen mangngilh thei mahmah kei leng kuan teelkhia ding mate. Ahi na, a tuate khempeuh kicin lohna om a leh zong tua teng aman mangngilh ding in ah, tuate amah a zong pen kicin lohna om kha mah inteh, tua teng kimangngilh tuak a, i lungkim tak a a kiteel khit ciangin ah, zuthawl a kipia hi. Tua mah bangin ah Khrist in ah nang hong ciangin ah hun beisa na mawhna tampi tak om inteh, ahi hangin ah teng khempeuh pen theihmawh bawl maisak in ah maw, nang pen hong teel ngiat hi. Tua hong teelna in ah mimal le Khrist, pawlpi zong kicing kei a masa in ah, ahi hangin ah Khrist i hong teelna in ah mate, ama adingin ah kicing dingin ah aman puah thei ding ahih manin ah a beisa sanga maw, ama itna hong lak masa hi ci maw. A nihna ah mopawi ading kigingkhol khai le, zuthawl i piak khit ciangin ah a pawi ding hong nuk tungta ding ahih manin ah tua dingin ah kigingkhol ding mate, mo puante ahi zongin ah mo liahte bang cih ding, kua teng pheih ding, tua teng, tua teng. Guai, tu tung taktak bang tu zing ciang dong pen, nu ve, tuate ka pheih khak loh kici kei ka lawmnu na maw. En, a hun lai a zong kingaihsun kha lo e maw. En, Bangbang ahi ta zongin ah, a nihnate kim takin phei mai ni peuh ci zan. I gen nop pen ah bang om hiam cih leh, ei pen still in the process e maw. A kiging toto ding hi in ah, puahphatna, mopawi a ding kiginkholhna tuate pen om ding in ah, Pasian tawh na kilem khit ciangin ah, Pasian in ah tapa banga hong san khit ciangin ah, a tua hong sanna tunga nang pen a kicing ding hi lo. Mate, a kicing Pasian muhna ahi a, ahi hang nang le nang na ki-et teh kilamdang ding hi lo ve maw. Ahi hangin ah Pasian in ah hong puah toto ding. Hong puah toto. Piangthak mi khat pen khat veivei ciangin ah teci hong pang in ah, a tuate a en na khempeuh a hoih ding sa. Khatvei tawm hong hoih pian leh en kawksuk pah ahi na. Tuate pawl pen khat veivei teh i thu um mite i kisapna tampi tak om hi ei maw. Tua hi lo in ah, hong puahpha ding, hong puahpha ding a, aman zuthawl hong pia hi. A telsiam in ah Topa piaksak ta hen. Tua in ah sanctification ci in ah maw, mopa lungsim khempeuh pen monu a siansuah nading vive lunggulh in nei hi, ci a ve maw. Tu laitakin ah nang le kei biakinn ah pai in ah, mi sang zong kicing zaw tuan kei ni mate, zong kihoih zaw tuan kenteh, ahi hangin ah a hoih toto dingte, a kipuah nuam lungsim le Jesu Khrist itna tawh a omte i hih ding kisam hi ei maw. Kai le, a thumna ah a mopawi mahmah a hun hong tung taktak ta maw. Khrist mopa in a mopawi tungtang ah a lunglutna nei ahihna hong pulak hi ci maw. Tua in ah glorification hong lak hi ci maw. Bang hiam cih leh a hun hong tun taktak ding maw. Hih a nunung pen thu in tua a lian mopawi pen Khrist mopipa hong tuahsuk ciangin ama pawlpi mahmah pen ama a suaksak ding hi. Kai le, mopawi deihtaka kiging in ah a ni hong tung petmah in ah mopawi nuamtaka i bawl mah bangin ah, pawlpi in ah tua bangin ah Khrist in ah hong puahpha in ah a hun taktak ciangin ah amah hong pai in ah maw, tua a mite pen hong lakna tawh maw, hih takah hong genteh hi ci. Tanglai-in mopawi peuhmah zanlam hi phadiak hi ci ve maw. Mate a lian 25 te i et ciangin ah, mopa le ama pawl teng in mopa inn ah hong kikaikhawm uh a, a pawi nasia tak tawh hong kipan uh hi. Lungdamna tawh meisel vak uh a, la le tumgingte tumin gingsak ziahziah in mihonpi in monu pa inn lam zuanin maw, tawnsa lamsa in hong pai hi. Hihte i et ciangin ah lungdamna bekbek, mopawi hong tun ciangin ah lungdamna bekbek ahi na. Thessalonika masa a lian 4 a neu 16, 17 i et ciangin ah bangci, vantung panin ah van pengkul hong ging ding a, vanmangpa le a mi siangtho, vantung mite in ah hong pai in ah, ka mite aw, tho un, ci a, a ihmusa, Khrist sungah ihmusate hong tho ding a, mate, ei a cian laite, a nungta laite zong thakhat in ah kikhel in ah, tua in ah Jesu pen i dawn ding hi. Ei pen a mo hi a, mo neipa hong pai ding, mate. Tua pen zanlai bangin ah hong genteh hi ci ve maw. Mopa kiangah kikaikhawmin mopa deihna bangin lampi tungah hih zuaizuai uh in, monu pen mopa khut sungah ap dingin amau inn thak lam hong manawh uh a, lenglate in kalkhat bang tam uh in pawi kham uh hi. Khrist in pawlpi ama adingin a lak ni ciangin mihon tampi tak tawh lim puasak hi. Tua bangin Khrist nihveina hong pai ding pen hong tung ding mopawi na ci a, sawtpi tak a zuthawl a kipiasa Khrist le a pawlpi in a picing mopawi bawlin maw, kigawmkhawm thei ta ding uh hi. Kai le, Khrist in a pawlpi a itna ci a, a pawlpi, a pawlpi a cihte khat veiveite i biakinn khawng ngaihsun kei ni maw. Ei mimal ahi na, hih i pawlpi a om ei mimal mahmah pen Khrist in ah hong puahpha in ah, hun khat ciangin ah amah a mo ahih mah bangin ah maw, mo neipa ahih mah bangin ah ei a mote pen hun khat ciangin ah hong la ding hi cih pen maw, leitung kitenna ngeina tawh kilawm takin ah Khrist itna pen hong kilang hi ci maw. Tua khit ciangin ah, nang na ki-it bangin na zi it in. Hih zong thupi mahmah e. In ah, Efesa hun lai in ah maw, Efesa hun lai pen, tua a kigelh hun lai in ah bang hiam cih leh, Rome le, Rome te in ah thuneihna nei. Ahi hangin ah a sungah amau i society ngeina pen Greek ahi ve. Greco-Roman world kici maw. Inah Rome-te ukna hi inah, ahi hangah Greek hi inah, tua takah bang om hiam cih leh pasalte pen innsung uk, amau thu hi ding, numeite pen amau khut nuai-ah na khempeuh ah salte zong inah hi ding inah. Muslimte bang pen zi nih le thum nei thei ve maw. Innkuan nuam mahmah i cih hanga hoihtakin a va dong leng a zite lungkim khol lo kha ding hi ei maw. Ai na, tua mah bangin ah tua hun laitaka zong pen bang ci hiam cih leh, pasalte in ah zi khat sanga tamzaw zong nei, zi neu khawng zong nei thei lai. Amau i society, tua ahih manin ah hih takah a gen nop penpen ah bang hiam cih leh, na taksa na it bangin ah, na pumpi na it bangin ah na zi it in ci. Kai le, bang hiam cih leh, nupa i suah khit ciangin ah amaute nih hi nawn lo in ah pum khat hi i ci veng mawte. Ai na, tua pum khat hi ding hi a cihna tungtawnin ah nang le kei pen nupate pum khat hi a, pum khat ahih mah bangin ah hih takah na taksa na it bangin ah ci e ve maw. Tua manin ah zi vuavuate pen a thu danin ah en leng zite tunga khut i ngak a leh ei le ei mate a kibawl siam ah hong suak zel ding hi ve maw. Tua manin ah hih takah bang hiam cih leh, tanglai in ah a zi le a tate le a salte pen maw khauh takin ah gim pia thei in ah amau ngeina tanglai ah zong that thei phial hi ci. Hih ka ta hi lo maw, hih ka zi lo maw, kei thu hi lo maw, ka sal hi lo maw, a nuntakna kei khut sungah om hi cih zah dongin ah pate in ah maw thuneihna nei a, ahi hangin ah Jesu i kipia pen hih tengah lim hong lak lo in ah Khristian hih tengah i gen nop pen bang hiam cih leh Khristian zi le Khristian pasalte ai na, tuate in ah ahi a leh Khrist in ah bang ci hiam cih leh amah pen a lu ahih mah bangin ah amah pen kipumpiak hi. A zi adingin ah maw, a pawlpi adingin ah amah pen kipumpiak in ah a pawlpi a lei nadingin ah bangci sum pia ziau hi lo in ah amah le amah kipia mate. Tua in ah bang hiam cih leh, eimah i ki-it bangin ah i zite it ding, tua pen hong kilangsak hi ci maw. Khristian pasalte in a zite uh a it, a tha pia ding, a tha pia ding thuthak khat hong behlap a, eimah ki-itna Paul in a khial thei lo thu khat hong pia a, kuamah in ama pumpi mudah ngei lo ci hi. Pasal in ama pumpi sat ngei lo hi. Tua sangsikin hoihtakin vakin kemzaw hi. Tua mah bangin ah i zite hoihtakin ah kem in ah maw, khut ngah lo in ah Khrist in ah pawlpi a it bangin ah eite in ah it ding hi hang ci maw. Jesu lim etteh kik leng Khrist in ama pumpi thu um mite pen lungnem takin don hi ci hi ci ve maw. Na zi tungah nangma omzia teng sangkhanto in Paul in ci hi. Khrist in nangmah hong it dan bangin nangmah in zong nangmah maw, nangmah na kihih ta in ci. Nang, Khrist in ah nang hong it bangin ah nang le nang kihih ding a, nang pen na pumpi le na zi pen pum khat ahih mah bangin ah na zi zong na it ding hi a ci nuam ahi ve maw. Kai le, tuni in ah i gen nop in ah tampi om lai in ah, ahi hangin ah hih takah i hunte zong hong pai toto in ah maw. Sa khat ci kitenna hoih pen Adam in ah Eva numei hong bawl ciangin ah bang ci, hih pen ka taksa panin ah hong pai hi ci ve maw. In ah pum khat i cih pen tua mah ahi ve. Nupa i cih pen taksa pum khat zah in ah hi a, tua kitenna in ah thuk mahmah in ah lungsim zong kihual ding a, taksa pum khat, khat hi nawn lo in ah nih, nih hi nawn lo in ah khat hi ding hi a cih mate. Tua in ah tampi tak kilang hi. Khrist le pawlpi a kizopna pen tua bangin ah Khrist i piakkhiatna tungtawn in ah hong kizop mah bangin ah tua limla in ah na inn sungah ahi zongin ah nupa kalah eite in ah taksa khat pum khat bangin ah om ding hi hang ci. Pawlkhat in ah Piancil pen bang hiam cih leh, tangthu bang hi ci dan. Piansakna khawng pen tangthu banga ngaihsun hi a, ni guk sungin ah na khempeuh hi thei lo ding hi a cih nop uh tawh maw. Tua kalah kum za lom, kum tul lom khia ding hi a cih nop uh. Tua hi lo in ah hih tangthu pen a man ahih manin ah Jesu nangawn ah a kipat cil in ci-in ah Piancilna pen na na sut tektek ahih manin ah, nupa pen pum khat i hihna a thakin ah phawk ding hi hang. Kai le, a tawpna ah Khrist hong itna, pawlpi a itna le a kipiakkhiatna tungtawnin ah na innkuan ah na nupa uh ah maw, tua takah Adventist home ah bang ci hiam cih leh, tua takah Topa thu tawh kituak in ci-in ah pasalte zahtak a, pasalte in ah i taksa bangin ah i zite i it ding maw, innkuan tua pen lim hoih takin ah eite in ah lak ding hi hang ci hong gen nuam ing ei leh, a za ngai tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I hunte pai toto in ah, kai leh lungdam hang ei. Tu in ah chairman-te tungah i khut i lu i hunte ap kik ni maw. Lesson limtak a makaihsak siapa tungah lungdam hang. Tu in ah naupangte tung pan la le kam nga a ngai hi ni. Tu-in a hun hong a hong hi ni. Ka le, lungdam hang ei. Tuni-in ah, ei a ta teng kimukhawm in ah, cidam takin ah om thei i man ah lungdam hang. Nung Sabbath ni mate, MCA biakinn, biakinn ci mawk, hallpi ah mate, tua takah kikhopna Malaysia KL khuapi a SDA teng kipaikhawm in ah, tua takah tuiphumna hong nei i pawlpi panin ah mi sagihte, tuate letsong pia nuam hang in ah, i kim tek hiam o? Cingkim Nuam le Thangsian Khual a om na le. Hong kikhawmna om maw? Om lo maw? Aw, amau dam in ah ci ni na maw? Mi sagih tui kipum thei in ah, tua in ah, khatna Cingkim Nuam, a nihna ah Thangsian Khual, a thumna Gindeih Sang, a lina ah Thangpian Sang, a ngana ah Pauhen Khual, a gukna ah Mangdeih Kham, sagihna ah Ningsian Lun. Hi in ah, thangah huai mahmah i ei pawlpi panin ah. Ei ZAC panin ah mi sagih hi in ah, PAC Pudu panin ah mi guk, KLAC panin ah mi nga. Hi in ah, a kituiphum khempeuh pen, ei Kawlgam panin ah mate, ei Kawlgam mi lam panin ah mi 18 hi in ah. A vek a kituiphum pen 31 maw khat hi in ah. Tua hi in ah, ei Kawlgam mite pen a tamzaw tham ahi ve maw. Tua hi in ah, thangah huai mahmah i nasepnate Topa in hong ompih hen la. Bek tham lo in ah, tu laitakin ah zong pen Bible study zan mahmah zong a kipia, a ready nai lo ki om a, ka langlam panin ah hiah Sia Thang Kek in ah zong nih a piak om. Tua teng tawh dam in ah kibehlap to ding in ah maw, khatvei tuiphum pawipi zong nei thei lai ding hi hang ci hong gen nuam ing. Kai le, tu in ah, letsong piakna ci mai ni maw, amaute i lungdampihna, pawlpi in ah i ngeina ahi Lai Siangtho bu piak ding gel i man in ah, Cingkim Nuam le Thangsian Khualte dam in ah pia ni in ah hong pai thei ahi, Gindeih Sang, Sang Bawi hong pai hen aw le. Thangpian Sang. Sangpi pen ka lungdam phadiak hi maw. Aman zong pa bangin a nei, hong nei in ah, ken zong ta bangin a nei in ah. Nunga tutung kiphum lo ding na hiam ka cih leh, sia kei ready lian nai kei veng aw ci in ah, tua khit teh, kiphum ding hi leh zong sia kei nang phum ut hong ci in ah, ei nang thu thu hi hen ci in ah. Ahi hang a, a tawp ni i kikhop teh, Sangpi aw, altar call om ding, Kha Siangtho in na hong sep a, na lungsim ah a suah nak a leh hong pusuak lel in, Pasian hun hong piak a hoih pen hi kha ding hi ka cih ciangin ah, amah zong hong pusuak khia ahih manin ah lungdam hang maw. Topa in thupha hong piaksak hen la, eite tawh mailam hun ah khut kile in ah, a thuk zaw in ah na hong seppih ta hen. Lungdam hang ei le, Pauhen Khual. Pawlkhat in ah Paupu ci in ah maw, ahi hang a, a hual lam a Paupu hi lo maw. Tua khit teh hiah Sia Kim Pu in ah mate, ama Bible study a khawng ahi zongin ah na kikuppih in ah lungdam hang, zong zom to lai ding hi hang maw. Amah pen Seven Day Chianthuat bek tham lo in ah, Pasian thu Sungai Durian pan zong tampi a sin khin hi in ah, Topa in hong ompih ding a, hong picing toto ding hi ci maw, lamen hang. Mang Kham. Amah zong tuiphumna list ah om lo e maw. Ahi hangin ah Friday ni Pasian in ah a lungsim a hong lawng in ah hong paikhia e maw. Amah le ka phawk a, amah le Vangkhual i theihna, Siamah Liling Mang tapa a neu kiukiu hi in ah, nu le pate sawl het lo a lungsim taka hong paikhiate pen Jesu lungdam mahmah ding hi maw. Tua ahih manin ah mailam hun ah Topan makaih to semsem ding a, Topan thupha pia ding hi cih lamen hang. Tua khit ciangin ah last but not the least, Ningsian Lun, Lun Piang pai hen aw le. Amah zong tuiphum a ut ngiat e maw, a lunggulh ngiat hi in ah Topan a maban khempeuh ah hong makaih in ah Kha Siangtho in ompih tawntung ta hen. Kai le, lungdam hang ei. Kong gen nop ci mai ni maw. Ni in ah kong request nop ah, tuni in ah pawlpi ahi zongin ah khangno lamte in ah ko innkuan ai, tuni tak AY hun ah mopawi lungdampihna khat gel i hih manin ah kuamah sun lam ciah het lo in ah maw taw. Sun pen divine service khit ciangin ah sanpiuh dawn ne ding maw. Sanpiuh, sanpiuh cihte aksa sanpiuh ahi maw. Tua khit ciangin ah mopawi lungdampihna hun nuam tak zang ding hang a, tua khit ciangin ah mopawi an lim mahmah ne kik ding hi hang maw. Ena, amen. I po ah va nei kai ve aw maw. I po ah va nei in ah a numei lamten zong lunggulh zaw. Tua khit ciangin ah i sang naupangte le Joshua te pen amau zong i po ah na na kikhawm zaw zel ahih manin ah zong ki-innteksak zaw ci mai ni maw. Amau i ngaihna teng tawh hua lam a bawl ding pen kinial thei lo ci mai ni maw. Ena, hua tak a kibawl in ah hih teng panin ah zong sap ding ahi zongin ah kikim het lo ahi, tanau nai zaw deuh teng le a man zaw deuh ci mai ni maw. Ni khat ni nih, ni nih sung mang a tawm pen hun piak kul mawk ahih manin ah tua tak a ahi thei teng va pai in ah 30 val deuh khawng maw, na na pai ung. Hong pai a tate khempeuh zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Gim mahmah ding hi. A mopawi a tawp dong zong om man om zo lo e maw. Kua le lang nai 10 a a man pen, kua le lang khawngte a bus tawh ciah kik mai cih dan in ah a program tawp lian dong zong om zo lo a na mahmah ing. Gim i tawlnate nong deihsakna khempeuhte uh zong tuni in ah Topan a zah tampi in ah thupha hong pia ding hi cih tuni in ah a thakin ah phawk hang. Lungdam hang ei, nitak ciangin ah gual nuam takin ah mate tua hun nuam khat bawl ding hi hang cih hong zasak ing ei le. Topan mimal kim thupha hong piaksak ta hen. La le kam nga tawh Pasian min phatna hong neihsak naupangte tung, sia siamahte tung, hi ta leh a vekpi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah mai hun sehna hong nei ning. Maikal ciangin ah Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah Tang Sang Bawi hi ding hi. Gamdang tangthu genna hong neihsak dingin ah Tang Na Tuang hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Nu Cing San te innkuan hi dingin ah, lesson hong makaihsak dingin ah Zam Sian Lian hi ding hi.